Selam gençler. Hatırlarsanız 2-3 hafta öncesinde CV hazırlama videosu çektiğimizde size söylemiştim. Sizden yorumlarda CV inceleme talebiniz varsa bunu yazmanızı istemiştim. Ve sizden gelen yorumlar arasından bir kişiyi seçip ondan CV'sini göndermesini istedim. Bu hafta da o CV'yi inceleyeceğiz ve yanlışlar var mı yok mu? Nereleri düzeltebiliriz? Nereleri geliştirebiliriz? Bunlar üzerine konuşacağız ve eğer sizin de CV'nizde düzeltmeniz gereken yerler varsa videoyu izledikten sonra siz de gerekli düzeltmeleri yaparsınız ve daha sonrasında da zaten Almanya'da istediğiniz işe başvurup en azından dönüş alabilirsiniz. Videoya geçmeden hemen öncesinde abone olup videoya beğeni atmanızı istiyorum. Son zamanlarda çünkü videoların izlenmesi düştü. Bu yüzden sizin de desteğinize ihtiyacım var. Bu videoya eğer beğeni atarsanız videolar insanların daha fazla önüne çıkar. Bu şekilde daha fazla kişiye yardımcı olmuş oluruz. Lafı çok fazla uzatmadan eğer kahveleriniz de hazırsa hadi videoya geçelim. Evet gençler, şimdi kendimi ekranın sağına ya da soluna bir köşesine yerleştirip CV incelemesine başlıyoruz. Söylediğim gibi kişisel bilgileri paylaşmadan şu an elimizde bir tane CV var. Arkadaşımıza teşekkür ederiz CV'sini paylaştığı için. Şu kısımda eğer görüyorsanız 100 vardı ve bu 100'ü ben kapattım. Onun dışında burada telefon numarası, e-mail adresi ve yaşadığı yer adres olarak yazıyordu ve şu üstte de ismi soy ismi yazıyordu. Bu bilgileri çıkardım ve şu an elimizde bir tane CV var. Bunun üzerinden konuşacağız. Arkadaşlar öncelikle size önceki videoda da bahsettiğim gibi CV'deki fotoğrafınız böyle bir fotoğraf olmamalı. Yani uzaktan çekilmiş bir fotoğrafınız olmamalı. Sadece yüzünüzün göründüğü şöyle portre fotoğraf, yakın çekim, yüzünüzün göründüğü bir fotoğraf olması gerekiyor. Şu an var olan CV'deki fotoğraf gibi bir fotoğrafınız varsa çok dikkat çekmeyecektir veya profesyonel karşılanmayacaktır. O yüzden CV'nizde yakın çekim bir fotoğrafınız olsun. Sizinle zaten o önceki CV hazırlama videosunda bir doküman paylaşmıştım. O videonun linkini de yukarıya bırakırım. Mutlaka göz atmanızı istiyorum. O dokümanda zaten örnek olarak bir fotoğrafın nasıl görünmesi gerektiği ile ilgili göstermiştim. Fotoğrafın dışında arkadaşlar İletişim bilgilerinizi paylaşırken şu kapalı olarak görünen, siyah olarak görünen kısımda iletişim bilgileri vardı. Bu iletişim bilgilerini gösterirken size dediğim telefon numarası, e-mail adresi ve yaşadığınız yer. Ama burada mahalle, sokak, bina numarasına kadar adres bilginizi vermenize gerek yok. Sadece yaşadığınız il neresi ise bunu yazmanız yeterli. Yani atıyorum Ankara'da yaşıyorsanız Ankara, Türkiye. İstanbul'da yaşıyorsanız İstanbul, Türkiye. Antalya, Türkiye. İzmir, Türkiye. Artık nerede yaşıyorsanız bu şekilde sadece şehir ve ülke bilgisinin olması yeterli. Yani kimse sizin bina numaranızla ilgilenmiyor. Bina numaranızı bilmek istemiyor. Bunlar çok kişisel bilgiler. O yüzden bunları paylaşmanıza gerek yok CV'nizde. Bir diğer kısımda yine burada isim soyisim büyük harflerle yazılmış. Güzel ama altında sales expert yani sizin mesleğiniz biraz küçük kalmış ve satır arası çok kısa kalmış. Yani şu üstteki farklı renkte olan bölgeye hem isim soyisim hem mesleğiniz hem de iletişim bilgilerinizi sığdırabilirsiniz. O yüzden şu yan tarafta iletişim bilgilerinizi paylaşmak yerine belgenin en tepesinde insanların ilk dikkat edeceği yerde paylaşmanız daha faydalı olacaktır. Bunun dışında yine size paylaştığım o dokümanda özet kısmının olmasından bahsetmiştim. Şimdi burada profil olarak geçiyor özet kısmı ama bu profil kelimesi CV inceleme programlarında daha insan kaynakları personelinin önüne çıkmadan sizin CV'niz bir program tarafından inceleniyor. Orada uyumsuzluk yaratır. Yani siz buraya ne yazarsanız yazın tanınmayabilir. O yüzden buraya profil yazmak yerine summary yani özet yazmanız daha faydalı olacaktır. Özet başlığını anlattıktan sonra da şimdi burada tek cümlelik bir bilgi var. Burada turizm alanında uzun yıllar satış ile ilgili çalıştığından bahsetmiş arkadaşımız. Ama bu yeterli bir bilgi değil. Yani many years'tan kastı ne? Burada atıyorum 10 yıldan daha fazladır satış alanında çalışıyorum. Çalıştığım yerlerde şu projeleri yaptım. Şu şekilde satışlarda artış sağlandı. Atıyorum %10 satışlarda artış sağlandı. İşte şirketin cirosu %15 arttı falan filan. Her neyse kısa bir özet yani 4-5 cümlelik bir özetten bahsediyorum. Bunu buraya yazmanız lazım. Tek cümle yazıp geçmeyin lütfen. Onun dışında iş geçmişinden bahsetmiş burada arkadaşımız. Şu an bir restoranda baş garson olarak
çalıştığından bahsetmiş. Fakat CV'nin üstünde satış uzmanı olduğunu söylemiş. Yani burada bir uyumsuzluk var. Şimdi siz baş garson olarak mı çalışıyorsunuz veya iş arıyorsunuz, yoksa satış uzmanı olarak mı? Eğer satış uzmanı olarak iş arıyorsanız o zaman bütün iş geçmişinizde satışla ilgili olması lazım. Yani satış departmanında satış temsilcisi veya buna benzer şeyler yazmanız lazım. O yüzden bu ilk 3 iş tecrübesi çok da geçerli olmayabilir ve burada yazdığı baş garson olarak çalıştığını yazmış ama herhangi bir açıklama yok. Şimdi bu tarz boş alanlar insan kaynakları personelleri tarafından profesyonel karşılanmaz. Bunlar dikkat çekici olmaz. Ve yine size bahsettiğim o doküman, bir önceki videoda bahsettiğim dokümanda çalıştığınız yer, çalıştığınız tarihte yanında veya altında olması gerekir. Uzun bir formatta. Şimdi burada arkadaşımız alt alta yazmış ve bu açıkçası göz yoran ya da çok da tercih edilmeyen bir yöntem. Burada yapılan bir diğer hata da bu. Bunun dışında mesela şarap tadım uzmanı olarak çalıştığından bahsetmiş. Burada yüksek kaliteli ve pahalı şarapları müşterilere sattığından bahsetmiş. Fakat satış uzmanı olarak kendi satış becerilerini öne çıkaracak bir şey yazmamış buraya. Atıyorum şarap satışlarında %50'lik bir artış sağlandı veya işte şu özel şarapta daha fazla satış oldu çünkü şu sebepten gibi buraya detay vermesi lazım. İş tanımından bahsetmesi lazım ki CV'yi inceleyen kişinin dikkatini çekebilsin. Burada gördüğünüz gibi çok fazla iş tecrübesi var. Bu güzel bir şey. Uzun yıllar çalışmış, tecrübeye sahip bir aday olarak görülebilir. Fakat bu işin detaylarının bahsedilmemiş olması veya albenisi yok gibi görünen bir CV olmasından dolayı çok fazla geri dönüş alamayabilir bu arkadaşımız yaptığı başvurularda. Bunun dışında bir de fark ettiğiniz üzere İngilizce yazım hataları var. Mesela İngilizce'de biliyorsunuz ki büyük i yok. Yine burada da yapılmış, burada da yapılmış. Onun dışında bakıyorum burada da yapılmış. Bu tarz gramer hataları yine siz eğer İngilizce biliyor olsanız bile sizi profesyonel göstermeyecektir. O yüzden bu tarz hataları yapmamaya çalışın. CV'nizi hazırlamadan öncesinde yazdığınız kelimeleri, cümleleri gramer olarak doğru mu değil mi çeviri araçlarından kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde daha doğru, daha albenisi olan bir CV hazırlama şansınız olabilir. Bir diğer konu yine önceki videoda da bahsetmiştim. Eğitim kısmı. Yani kimse sizin hangi lisede okuduğunuzla ilgilenmez. Eğer siz üniversite mezunu veya yüksek lisans mezunu bir bireyseniz. Buraya CV'ye lisenizi yazmanızın hiçbir faydası yok. Çok güzel Mersin Üniversitesi'nde turizm yönetimi okumuş bu arkadaşımız. Fakat 2012-2020 yılları arası 8 yıllık bir süre ve bu okul 8 yıllık bir okul veya bu bölüm 8 yıllık bir bölüm değil. Bu şekilde tarihlerin, yılların, okuduğu yılların yazılmış olması bu arkadaşımızın başarılı bir öğrenci olmadığı imajını oluşturuyor. O yüzden en azından insan kaynakları personeli bu şekilde düşünebilir. Bu CV'de sadece mezuniyet yılının yazılması daha faydalı olacaktır. Eğer sizin de okulunuz 4 yıllık bir bölüm 6 yılda bittiyse mezuniyet yılını yazmanız daha faydalı olacaktır. Ya da burada eğer eğitim kısmınızı dolu göstermek istiyorsanız da kendi mesleğinizle ilgili katıldığınız sertifika programları, kurslar veya eğitimler varsa bu eğitimlerden bahsedebilirsiniz. Sizi öne çıkaracak eğitimler, sertifikalar olması daha faydalı olacaktır. Gelelim CV'deki yetenek kısmına. Yetenekleri yine o önceki videoda bahsettiğim gibi ikiye ayırmanızı önermiştim. Teknik yetenekler ve iletişim yetenekleri. Burada arkadaşımız satış yeteneğinden bahsetmiş, network pazarlamadan bahsetmiş, diksiyon yeteneğinden bahsetmiş, etkili konuşma, etkili iletişim yeteneğinden bahsetmiş ve vücut dili yeteneğinden bahsetmiş. Bunlar güzel fakat bir satış uzmanı olarak sizden bazı satış programlarını da bilmeniz beklenebilir. Yani buraya teknik yetenek olarak en azından Excel biliyorsanız, Microsoft Office programlarını kullanabiliyorsanız buraya onları da yazmanız sizin için daha faydalı olacaktır. Bir diğer konu da dil konusu. Önceki videoda bundan da bahsetmiştim. Bildiğiniz dilleri sadece İngilizce, Almanca, İspanyolca, Türkçe diye yazıp geçmeyin. Burada ne kadar hangi seviyede bildiğinizi yazmanız da önemli. A1 ise A1, A2 ise A2, B1, B2 her neyse seviyenizi de burada yanına parantez içerisinde yazmanız sizi daha öne çıkarabilir. En azından burada
bir kafa karışıklığını önlemiş olursunuz. Burada İngilizceyi gören bir kişi aynı zamanda gramer hatalarını, yazım hatalarını gördüğünde sizin belki de çok iyi seviyede bilmediğinizi düşünebilir. Keza siz iyi seviyede biliyorsanız bu sizi geri düşürecektir. Bu tarz şeylere de dikkat etmeniz gerekiyor. Genel olarak şöyle CV'ye baktığımızda da satır aralarının geniş olduğunu ve çok fazla boş alan olduğunu görüyoruz. Şimdi bir sayfalık bir CV olmasından kaynaklı satır aralarını veya belgedeki boşlukları daha etkili kullanabilirdik. Bu CV en azından geri dönüş açısından çok da başarılı olamayabilir Almanya'daki iş başvurularında. Ama bunun yerine önerdiğim geliştirmeleri yaparsanız en azından geri dönüş, olumlu ya da olumsuz bir geri dönüş alma ihtimaliniz artacaktır. Kendi alanınız, kendi uzmanlık alanınız, çalıştığınız mesleğiniz neyse onunla ilgili iş deneyimlerinizden bahsetmeyi unutmayın. Yani burada eğer satışla ilgili bir işe başvurmak istiyorsanız satış uzmanı olarak o zaman iş geçmişinizde sadece satışla ilgili olan kısımları tutmanız gerekir. Restoranda çalışmalarınız çok fazla satış tecrübesi olarak sayılmayabilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Her ne kadar çok fazla iş deneyimi olan bir arkadaşımız olsa da CV'sindeki bu bazı hatalardan dolayı Almanya'daki iş başvurularında belki yanıt alamıyor olabilir. Bunlar düzeldiğinde yanıt alma ihtimalinin artacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi CV incelememizi yaptık. Siz de kendi CV'nizde eğer bu bahsettiğim hatalar varsa lütfen siz de bunları düzeltin. Bu şekilde başvurduğunuz ilanlardan geri dönüş alma ihtimaliniz daha da artacaktır. Videoyu kapatmadan öncesinde de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hatırlarsanız 2025 yılında Almanya'da ihtiyaç duyulan mesleklerle ilgili bir video yapmıştım. Onu da yukarıya bırakırım. Orada bir çekilişten bahsettim. Kanalımız 5000 aboneye ulaştığında çekilişe katılmak isteyen arkadaşlarımız arasından seçeceğimiz bir kişiye Duolingo'dan 1 senelik üyelik hediye edeceğimizden bahsettim. Eğer o videoyu izlemediyseniz videoyu izleyip oradaki çekilişe de katılabilirsiniz. Çekilişimiz dediğim gibi 5000 aboneye ulaştığımızda yapılacak. Bunun dışında bir abone olmayı veya bu videoya beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu daha fazla insanın önüne çıkması açısından, en azından bulunduğumuz bu platform açısından gerekli bir durum. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu kapatmadan öncesinde de yine her zaman olduğu gibi katıl abonelerimizden bahsedip videoyu sonlandıralım. Kanaldaki videoların devamı için katıl aboneliği sayesinde bana destek olan arkadaşlarımız İbrahim Butgül, Dilan Dinçer, Süreyya Yeter, Yetiş ve Rıdvan Kınay. Hepinize destekleriniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı tekrardan unutmayın diyorum. Ve haftaya belki de daha kısa sürede görüşmek üzere. Bye bye.